Per fare una cazzo di faccia arrapata tu ti tieni sti difficoltà No allora mi devi fare, allora fai una cosa Claudio fai una cosa No lo sai come mi viene? Fammi le facce tutte quante e dopo mi viene spontanea quella arrapata Ma scusi perché? Perché così non mi viene perché mi incontesimo Ma già le tengo quelle là Ma dopo le cancelli me le fai così mi viene spontanea Ma concentrati un attimo, mettiti qui, ti concentri un attimo No no dimmi, fammi la faccia d'angioletto, fammi la faccia d'angioletto, fammi la faccia d'angioletto Però non te le scatto Allora quella quando arrivo a quella te la scatto Allora cominci a fare la faccia d'angioletto Silenzio, angioletto Fai la faccia arrapata Angioletto arrapata E chi è arrapato? Non mi viene, non mi viene Ti sto dicendo tutto, angioletto Tutto, sono angiolettici Felice Scema Sono tutto buono Un'altra cosa Sì, riesci a fare un po' con la rapata Ma sai da qui o no? Mamma non mi viene Guarda Sì, se cazzo fa l'arrapata Arrapata meravigliosa Aspetta Milè fammi la faccia arrapata Eh, è molto bello Proprio ora guarda Arrapamento geno In questo momento Chi è arrapata? Ma io ti caccia l'embo, basta Non te la sto, non te la sto, non mi riesco Fai la porcuna proprio che la chi è l'embo Mettete un rito in mocca Vabbè, vai Chi va? Ahahahah Ahahahah Va